I don suffer no be small. Upon say I get sense. Poverty no good at all o. Na im make I join this business. Afternoon, ma. I carry my cream come wey I dey market. You understand? Na cream wey be say if you rub am, e go bleach you well well. Bleaching cream wey go bleach you. If you see your color, you go like am. You understand? 70 years old man. Na your product be this? Yeah, na my product. Opepe product. This cream now don dey since 4 years. Since 4 years I don dey use am. You understand? You say na better product be that. Okay, since 4 years. Okay, na this cream na you dey use? Yes. Since 4 years. Na your color still dey like this. And you call am bleaching cream. I think say this your mumu, you suppose to drop am for 2020. You still carry am cross 2021. You dey use this cream, na your color still dey like this. My friend, comot from here, I no dey use that cream. I no know which bleaching cream be that. Hey! They never show you say you be mumu. God, God, wetin dey happen? Which job I go do again? Which business I go do again? Abi make I go thief again? No, thief no dey favour me. E no dey favour me. Abi make I kill myself? No. If I kill myself, I go go hellfire. E better make I go commit suicide. Yes, make I commit suicide so that I go go heaven. Thanks for watching the video. Please subscribe, like, share, and leave your comments below on our YouTube channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell.